Nyob zoo, hnub no ces tus niam laus wb mus me ntsis tom phab laj Vaj Yees na. Wb ho yuav pais, tus niam laus tuaj saib peb ntev ntev na yom, ces nws ho tias hnub no nws rov qab pais saib nws ob tug me nyuam ib lwm so, wb mam rov qab los ntawm no dua na, vim tias ob niag ho tseem yuav pab peb ua hauj lwm me ntsis thiab ces tsis tau pais tsev sai thiab na yom. Ces nej ho caum caum wb pais ke na. Ntawm no ces wb tuaj txog ntawm tus niam laus lawv tsev lawm. Wb txog lawm na, nws ho tias nws los saib nws ob tug me nyuam ib pliag thiab. Los saib nws ob tug me nyuam ib pliag mam rov qab pais tsev os. Ob niag ho tuaj nyob tom peb ntev zog lawm na yom, ces tshuav nkawd ob tug me nyuam nyob tom tsev no thiab. No ces yog lawv lub tsev na. Lawv lub zos no ces nyob rau Av Liab Vaj Vias. Nram no ces yog Nplog li tsev na yom, lawv muab xov laj kab lawm thiab. Lawv zos ntawm no ces lawv nyob ntawm no nyob puab kiag ntawm ntug kev tab sis mas muab xov laj kab no ces ntsia tsis pom nram kev xwb na. Nram no ces yeej yog Hmoob li tsev yam no. Nkawd tus tub ces yog tus no, ho tus ntxhais ces tias nrog lawv pais teb lawm. Nus, ci pas dab tsi lawm? Nus, ci pas dab tsi lawm? Ci pais de kaus suab lawm. Nqa tau ib co kho me nyuam yaus no zoo. Cas koj tsis pais thiab Nus los? Cas koj tsis nrog Ci mus de kaus suab thiab? Nyuam yaus ces tuaj nyob coob tshaj ntawm lawv no na. No ces me nyuam yaus ces coob tshaj li na. Tuaj nyob pawg lug ntawm no. Tom peb tsev ces tsis tshua muaj me nyuam yaus tuaj na, tom peb tsev. Nus, koj puas nco koj me nkawd? Tsis nco. Nco. Koj puas xav pais tom peb? Koj puas nrog koj me wb pais mas? Koj pais ces tshuav Ci lawm. Tag kis nej kawm ntawv puas yog? Ne, koj tseem kawm ntawv ne. Luag poob pov. Tag kis koj tseem kawm ntawv ces nyob twj ywm yom. Tag kis ces koj me ob niag twb yuav los. Nyob no ces nyob tau kho siab tshaj. Pom pob tsuas nyob ntawm no, tom peb ces tsis pom pob tsuas, pom roob xwb. Tom peb lub zos nyob ntawm Vaj Vias no ces pob tsuas ces zoo nkauj tshaj plaws li na. Ntawm no ces wb tseem tab tom los yuav ib qho zaub pem noj su lawm. Zaub pem noj su ntawm tus niam laus lub tsev. Tseem los xaiv zaub. Ntawm no wb yuav laiv zaub thiab no los noj mov na, yuav laiv mov thiab. Ces tseem los noj su ntawm no tso ces ib pliag mam li npaj rov qab mus tsev. No thiab nrog peb noj mov ke na. Ces noj li no xwb los nej txhob xav li cas na. Puas qab? Pom. Qab tshaj yom. Nus puas qab Nus? Ces nej nrog peb noj ua ke na. Ces nyiam noj cov no tshaj, ces ntxim qab tshaj li. No ces wb noj mov tas thiab ces wb npaj yuav pais tsev lawm na. Wb yuav npaj yuav pais yuav me ntsis khoom rau kuv me thiab ces wb yuav pais tsev dua lawm. Nyob twg no nus? Nyob peb hnub koj phob koj me nkawd los na. Noj mov tsau thiab koj me aiv dhau. Txhob pais khib khib dwb na. Ces wb tab tom npaj wb yuav mus tsev lawm os. Ces ho los thaij thaij thiab tsom tsom me ntsis no rau nej saib los txhob xav li cas na. Nus nqa tes xyooj lub kaus mom ntawm koj los rau tes xyooj lub no. Npaj tab tom npaj pais tsev no lawm. Rov qab coj tus me no pais tsev dua. Ces nyob txhob khib dwb txhob pais ub pais no na. Ho tseem pais tsev, tseem pais yuav me ntsis khoom thiab ces wb mam li pais tsev no yom. Ces ua tsaug rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej ho los saib thiab ho los koom koom kuv rau hauv no na, ua tsaug rau nej ntau.